Hello, sati khan. Moi Molungkimong pastor Moalima ase, aro moi Molungkimong bosti manu ase. Etu jaga toh Christianity naha agot pra Molungkimong village gate thaka ase. Aro ketia Doctor Clark 1872 December 18 te etu gate punchise, Molungkimong Village Council pra etu gate khuli di kena tai ke welcome kurise. Etu laga naam te late Shri CM Jang, Jang manu, tai MP thaka time te etu Clark Gate aro step toh tai pra ekdum sundor pra banai dise. Jang manu khan aro Eastern people khan ke Molungkimong bosti manu pra ekdum khushi pa janai di ase. Nagaland te Doctor Clark first aha toh hoile yate tai khan 15 June baptism kuribole karne ahise. Etu pra tai ahi kena Molungkimong bosti te 22nd December 1872 te tai khan 15 June toh baptism kuri kena Lord Supper conduct kurise. Etu Nagaland te first church suru hua laga etu din toh etu ase. Baptism lua toh niche te tate moikhan cross ekta lal dikhi ase. Etu baptism pool laga bahar te ase. Kun kun etu jaga sabole mon ase, Molungkimong Baptist Church pra sob ke welcome kuri ase, specially Eastern manu khan aro Jang manu khan, apuni khan ekdum khushi pra ahi kena saile moi khan bi ekdum khushi hobo.